Aziya asórottút Malaysiar Kelantanor Kotabaru hoóde yíanor mazé 1000 hañsé-hañsé zaillar buthá de dhíla nizor private but ókkolor mazé Felestinor bordaré hañsái baade, Malaysiar bordaré hañsái baade, 8 kilomithar hañsé-hañsé endila mani protest goijjé, yáto solidarity deháiye Felestinor mozlum ókkololla buliyóre Malaysiar decítta maincé. Yáni aziya 10 tarík, 10 mac 2025, aziya cúkkurbaror din eriya, buzí faijjó né? Ar ítara cúru goijjé dé ziyán niki endila Pulau Pisang hoiyóre asé dé asé Malaysiar Kelantanot, Pulau Pisangor jeçittú dóra cúru goríyóre, ziyán niki Lomba Siri hoiyóre asé dé asé, Kotabarur Teskur ziyán bus stationor hál asé dé asé, eddur foijjonto, buijjó niya? Toi iínor babote zodi onora fura live video saito zodden hoilé añí Rohingya Reality TV Facebookor mazé yó tuli diyí, YouTubeor mazé yó tuli diyí, ar ibár babote añí Facebookor mazé guñça live goijjílam, onora saito zodden hoilé Facebookot yáto YouTubeor mazé guñça full video luwat faiba bái enol. Faille video bare share goríba. Házuriyóre aziya Felestinor maincólla buliyóre Malaysiar maincóttu hondila ador, hondila muhábbot só bái enol. Aziya Felestinor maincé Malaysia decór fura duniyar maincór dilor mazé zaga zure faijjé.